tab sis tsis paub hais tias lawv puas txais. Lawv yeej yuav tsum txais xwb. Suab zoo tau npaum li no, yog hais tias tseem tsis txais thiab ces tsis paub hais li lawm. Es nws los lawm na. Kuv hu nkauj zoo li cas xwb? Zoo kawg li lawm, tab sis yuav tau xyaum hu kom ntau ntau ntxiv. Suav txij li tag kis mus rau lawm yav tom ntej, kuv xav kom koj tuaj xyaum hu nkauj nrog rau xib hwb Txawj Tsab. Yog hais tias hnub twg zoo lawm, ces peb mam li kaw koj cov nkauj tau. Ua tsaug tij laug Tswv Hwm. Koj ne, puas yuav nrog tus muam Kab Hli ua ke mus txhua txhua zaus lawm thiab na los? Kuj tsis yog li ntawd koj thiab, tsuas yog hais tias kuv pab tau nws ua ib tug ntxhais hu nkauj muaj koob nrov npe xwb ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Yog muaj peev xwm tag npaum li nws ntawd, yeej tsis muaj leej twg ua tau li cas rau koj tus hluas nkauj li os. Kuv thov txim ntau ntau nawb, wb tsis yog hluas nkauj hluas nraug. Ua li ntawd los? Tsis hais leej twg los yeej hais ib yam nkaus li koj xwb tiag. Xwv ib yam li muaj qee leej na, tsuas yog lub ncauj hais tias nws thiab kuv tsuas yog phooj ywg xwb yeej tsis muaj dab tsi li, tab sis thaum dhau ntawd lawm mas, xyov nws yog hom phooj ywg zoo li cas kuj tsis paub li thiab tiag. Tab sis hais txog ntawm kuv yuav zoo li cas los twb tsis pom cuam tshuam txog ntawm koj li ne. Tab sis peb yuav txais koj los hu nkauj rau peb lub tuam txhab, tsis tag li ntawd tus yuav muab koj cov nkauj tso tawm yog kuv ntag. Yog li ntawd tsis hais lub luag hauj lwm los yog lwm yam yeej cuam tshuam txog kuv tag nrho tib si. Tab sis yog hais tias kuv tej teeb meem ua rau koj muaj kev nyuaj siab heev no, kuv thov txim ntau ntau nawb. Tab sis txij hnub no mus, koj yeej yuav tsis tau los nyuaj siab rau kuv ntxiv mus lawm. Os, tij laug Tswv Hwm, kuv ua koj tsaug ntau ntau nawb uas koj muaj lub sij hawm, tsis tas li ntawd tej dej siab uas koj muab rau kuv, tab sis ntshe kuv yuav lees txais tsis tau lawm. Os, sib ntsib dua. Kab Lwg, koj los tsim teeb meem ua dab tsi no? Tej no yog tim koj ib leeg xwb. Kuv tsis tas yuav hais ntxiv lawm. Kab Lwg, tos tso. Tos tso. Ua siab txias txias tso. Yaj Kim yog ib tug neeg uas yeej coj cwj pwm zoo li no. Qhov tseeb tiag lawm nws yeej tsis muaj dab tsi li. Os, yeej tsis ua li cas, kuv xav tias cov lus uas nws hais rau kuv no yog saib tsis taus kuv lawm. Yog li txhais tau tias txhua yam yeej tseem zoo li qub puas yog? Yog lawm, txhua yam zoo li qub. Tsuas yog hais tias kuv yuav rov qab mus hu nkauj nyob rau hauv lub khw ib xam Hus Xeus li qub xwb. Nws kuj yuav tsis muaj koob npe npaum li cas, nyiaj hli los kuj tsis tau ntau pes tsawg tab sis kuv yuav muaj kev kaj siab dua uas nrog nws ua hauj lwm ua ke. Yuav tsum xav kom zoo zoo tso. Nws tsuas yog ib lo lus hais tsis zoo ntawm ib tug neeg xwb, koj txawm siv yeem tso lub sij hawm zoo zoo li no tseg lawm los? Yog hais tias lo lus ntawd tsis yog lo lus uas koj tus kwv hais tawm los kiag no, tej zaum nws kuj yuav tsis muaj nuj nqis npaum li cas thiab. Kuv thov ua koj tsaug ntau ntau uas koj muab lub sij hawm. Kuv mus lawm nawb. Mam sib ntsib dua. Yaj Kim, yog ua li cas koj ho ua li no mas tij laug? Koj yuav tsum lees tej kev txhaum no. Yog txoj kev txhaum dab tsi mas los? Tsuas yog nws tus kheej nws txiav txim siab nws xwb, kuv tus ntawm no yeej tsis tau thuam nws li na. Yog hais tias tsis yog koj tus ntawm koj mus hais thuam nws li ntawd, yeej yuav tsis muaj tej teeb meem zoo li no. Twb yog kuv tsis xav ua hauj lwm nrog nws ua ke vim kuv tsis nyiam nws xwb. Tij laug, koj sim xav seb mas, yog hais tias nws tuaj hu nkauj ntawm no, kuv los kuj ua hauj lwm nyob rau ntawm no thiab, yuav niaj hnub tuaj sib ntsib sib pom. Yog hais tias zoo li no ntshe kuv kawg tuag xwb os. Yog tuag lawm haj yam zoo, tij laug thiaj li yuav tsis mob taub hau vim koj lub qhov ncauj ntawm ko ntag. Yuav tsum xyaum hais lus kom zoo thiab. Koj tsis yog me nyuam yaus lawm, yuav hais dab tsi yuav ua dab tsi yuav tsum tau xav thiab. Tsuav, txawm li cas los nws twb mus lawm, kav tsij mus nrhiav tus tshiab los pauv xwb los mas. Tsis, nws twb yog tus tij laug xaiv lawm, thiab tij laug paub zoo hais tias nws thiaj li yuav yog tus los hloov tau nram las lais pab kav phem qhov chaw. Os, yog li yuav kom kuv ua li cas mas? Txawm yuav ua li cas los yeej tau, tsuas yog tau nws los hu nkauj rau peb xwb. Tsis yog yuav kom kuv mus ntxias nws rov los no los? Yog li ntawd koj mus nrhiav tus uas zoo tshaj nws puas yuav tau lawm mas? Koj yuav ua dab tsi ces kav tsij ua tsuag tsuag na. Yog tsis li ntawd, kuv yuav muab koj li nyiaj hli txiav tawm peb lub hlis. Ua ces yuav siab phem ua luaj li lauj, tseem pom luag tej zoo tshaj yus tus kwv lawm thiab los? Yog lawm, kwv yog ib tug neeg uas tsis mloog hais. Kab Lis, kuv xav paub hais tias yog vim li cas koj yuav ua siab kub luaj li no. Koj puas paub hais tias neeg ntiaj teb no muaj ntau los phav leej xwb, lawv xav mus hu nkauj kom lawv muaj koob muaj npe, muaj nyiaj muaj txiaj. Tab sis tam sim no koj txoj hmoo twb los txog lawm, koj tseem tsis kam mus ua thiab, koj yuav ua rau kuv mob taub hau dhau lawm. Tam sim no kuv xav paub hais tias koj xav tias koj yog leej twg no los? Os, tab sis kuv npau taws heev na. Nws hais tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo, txawm hais tias kuv yog ib tug neeg nyaj sab los kuv yeej muaj meej mom ib yam thiab. Meej mom? Es meej mom nws noj puas tau mas los? Cas tsis mloog hais li los? Koj na, cia li tsum tau lawm, tej teeb meem twb dhau mus lawm, cia nws dhau nws mus. Hais ntau los haj yam ua rau yus muaj kev nyuaj siab nkaus xwb os. Tam sim no neeg chim chim heev, koj paub tias lawv twb pib hnub tim ib no lawm na, yuav tsum tau li cas mas los? Li no koj tias maj dhau lawm, ntshe tiam no yuav raug kev txom nyem mus tas li xwb lauj. Koj mas tsis thiab na los koj na. Ua li lawm mas. Kav liam nws los mas yom, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau na. Yog hais tias yus txoj hmoov yog ib tug ntxhais hu nkauj tiag, muaj ib hnub twg yeej yuav tsum muaj neeg tuaj nrhiav yus mus hu nkauj xwb, tsis tas yuav mus nrhiav li os yom. Tsis muaj, kuv yeej tsis muaj txoj hmoo yuav yog ib tug ntxhais hu nkauj. Koj hnov lawm los? Tej sij hawm zoo tag mus no nws tsis kam mus ua lawm es yuav ua tau li cas no los koj tsis xav sab? Hais ua ntau luaj li lauj. Muab hais mus hais los koj yog tus yuav mus hu los yog nws mas? Kuv xav kom nws mus hu ces ib yam li kuv mus hu lawm mas koj mas. Koj tsis txhob hais ntxiv lawm, koj tsis mus, koj tsis mus, tsuag tsuag, tsis mus tsuag tsuag mas koj na. Ces yuav hais ntau luaj li lauj. Tsis cia nws mus na. Me ntxhais, yog koj xav hais tias koj twb ua tau zoo heev li lawm, ces tsis tas koj yuav los zaum nyob tu siab li no. Muab xav los lawm kuv kuj khuv xim thiab. Lub sij hawm twb los txog, tab sis kuv tseem cia lub sij hawm plam mus lawm thiab. Yog zoo li no, tas twg es peb thiaj li yuav tau zoo? Me ntxhais, twb tsis pom peb yuav txom nyem luaj twg thiab. Tab sis kuv xav kom peb muaj nyiaj ntau ntau, kom pab tau koj thiaj li yuav tsis muaj kev txom nyem, hnub thiaj li yuav tau kawm ntawv thiab. Niam laus, kuv tsis tas yuav kawm los tau. Yuav ua li cas ho tsis kawm no? Cov neeg tsis kawm ntawv, lawv hais tias yog neeg ruam, yuav mus ua hauj lwm dab tsi los lawv tsis kam txais, vim yog hais tias nyeem ntawv tsis tau. Qhov uas ua tau tsuas yog hais tias sim dag zog, hnub dhau hnub li ntawd xwb. Tsis ua li cas me ntxhais. Hais txog lub koob lub npe thiab tej nyiaj txiag, yeej tsis tseem ceeb npaum li yus nyob tau kaj siab lug. Nyob zoo li no, txiv nyiaj tau kawg,